Primera de Reyes, capítulo 18, hermano. First of Kings, chapter 18. Una palabra. It's a word. Amén. Que en una oportunidad la prediqué bajo otro tema. And one opportunity I preached it under. Y en aquella oportunidad el tema era lluvia grande viene. And at that time it was the title was of a loud rain, a rainstorm is coming. Porque me basé en el profeta Elías. Because I based it on the prophet Elijah. Pero ahora quiero hablar del criado de Elías. Now I want to talk about the servant of Elijah. Hoy yo quiero hablar del criado de Elías. The servant of Elijah. Del que le servía a Elías. The one who served Elijah. ¿Qué fue lo que hizo? What did he do? Para que nos dé una enseñanza a nosotros. For he could teach us. Y vamos a comenzar a leer del 41 al 45. From verse 41 to 45. Dígale, hermano, repita conmigo, por favor. Repeat with me. Diga conmigo, Señor. Lord. Habla mi vida. Talk to my life. Y aumentame la fe. And lift up my faith. Vamos a leerlo, la gloria del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. El pueblo dice, amén. En inglés primero. And Elijah said to Ahab, go eat and drink, for there is the sound of a heavy rain. Entonces Elías dijo a Acab, sube, come y bebe, porque una lluvia grande se oye. So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Mount Carmel and bent down on the ground and put his face between his knees. Y Acab subió a comer y a beber, y Elías subió a la cumbre del Carmelo y postrándose en tierra puso su rostro entre las rodillas. Go and look toward the sea, he told his servant, and he went up and looked. There is nothing there, he said. Seven times Elijah said, go back. Aquí voy. Y dijo a su criado, sube ahora y mira hacia el mar. Y él subió y miró y dijo, no hay nada. Y él le volvió a decir, vuélvete siete veces. The seventh time the servant reported, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. So Elijah said, go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you. A la séptima vez dijo, yo veo, qué bueno cuando veo, yo veo una pequeña nube como la palma de la mano de un hombre que sube del mar. Y él le dijo, ve, di acá, unce tu carro y desciende para que la lluvia no te ataje. Meanwhile, the sky grew black with clouds, the wind rose, a heavy rain came on, and Ahab rode off to Jezreel. Y aconteció que estando en esto, diga estando en esto, no en aquellos, en esto. Y estando en esto, que los cielos se oscurecieron, las nubes y viento, y hubo una gran lluvia, y subiendo acá, vino a Jezreel. Levántale la mano que te queda al lado y ora conmigo. Lift up the hand of the person next to you and pray with me. Padre, en el nombre de Jesucristo, nos presentamos delante de ti. Esta es tu santa palabra. Estas son tus ovejas. Este es tu pueblo. Necesitamos comer, Dios mío, comida, Señor, que alimente el alma. Abra nuestra vida. Dios mío, Espíritu Santo, que llegue hasta el tuétano de nuestros huesos tu palabra. Toma, Dios mío, la mente de mis hermanos y los corazones y háblales, porque a eso nos hemos reunido. Úneme a mi hijo en un solo espíritu, un solo pensamiento. Que oremos y seamos arrebatados en tu espíritu en este lugar para hablar tu palabra. Todo te lo pedimos humildemente. Si todavía aquí hubiera alguien, Señor, que divaga su mente o que está en entretenimiento, Dios mío, atamos eso, Señor. Declaramos mentes libres y corazones libres para recibir tu palabra. Lo declaramos a la gloria del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. En el nombre de Jesús, dígale que está lo tuyo. To the person next to you. Siguiendo la visión. Following the vision. Dile, siguiendo la visión. Following the vision. Díselo por tercera vez. Siguiendo la visión. Third time. Following the vision. Siéntate. You may sit down. Su nombre. Woo, Jesus. Estos 10 minutos. All I need is 10 minutes. 10 minutos necesito. That's what I need. A modo de introducción. By introduction. Acá. Ahab, rey de Israel,
king of Israel, con un corazón corrompido, with a heart that was rotten, esposo de Jezabel, husband of Jezabel, mujer que le gustaba adorar a dioses paganos, a woman who liked to praise pagan gods, y que se constituía enemiga del siervo de Jehová, and that she was an enemy of the servant of God, Elías, Elijah, pues le había matado 400 profetas de Baal. Because Elijah killed 400 prophets of Baal. Elías había matado 400 profetas de Baal. Elijah killed 400 prophets of Baal. Elías, siervo del Altísimo. Elijah, servant of the Almighty. Ora a Dios. Praise to God. Para que envíe lluvia. For that rain can come down. Pues era necesaria. Because it was necessary. Había mucha sequía en aquella nación. There was a lot of dryness in this nation. Dile que está lo tuyo. The other person next to you. Ahora hay mucha sequía. There's a lot of dryness now. La lluvia. The rain. Es sinónimo de bendición de Dios. It's a symbol of blessing of God. Cuando decimos aquí va a llover. When we say it's going to rain here. No estamos hablando literalmente que agua va a caer sobre nosotros. We're not talking about literally rain is going to fall upon us. Estamos hablando que va a caer la bendición de Dios. We're talking about the blessing is going to fall on us. Esa es la que va a caer. That's what's going to come. Esa es la que va a caer. That's what's going down. Y esa es la que tú y yo buscamos en este lugar. And that's what you and me search for in this place. Siguiendo la visión. Following the vision. El Señor me dijo, dile, siguiendo la visión. The Lord told me, tell them, following the vision. Y yo me quiero concentrar, hermano. And I want to concentrate. En que a veces no vemos. And that sometimes we don't see. Y hay que seguir la visión. And we still got to follow the vision. Este es el mensaje que Dios me dio a mí hoy para ti. This is the message that God gave me today. El verso 41. In verse 41. Dice. It says. Entonces Elías dijo a Acab. And Elijah said to Ahab. Sube. Go. Me gusta la palabra sube. I like where it says go. Sube. Go. Come y bebe. Eat and drink. Porque una lluvia grande se oye. For there is the sound of a heavy rain. No estaba lloviendo. It wasn't raining. ¿Cómo Elías va a decir se oye? How is Elijah going to say that a heavy rain, it can be heard? Es que Elías no lo estaba diciendo en la carne. Elijah wasn't saying in the flesh. Elías estaba creyendo en el Espíritu. Elijah was in the Spirit. Elías estaba mirando lejos. He was looking far off. Elías miraba lejos. Elijah was looking far off. Pero el rey no veía ni las nubes. But the king couldn't even see the clouds. Ni oía la lluvia. And he couldn't hear the aquí rain either. Aquí hay gente. There's people. No sé si lo digo o no lo digo. I don't know if I should say it or not. Que no creen ni en la luz eléctrica. I don't believe even in electricity. Que están sentados. And they're sitting here. Imagínate que con ese sol que hay afuera ahora. Imagine with that sun that there is outside right now. Yo te diga. I tell you. Come y bebe. Eat and drink. Porque lluvia grande se oye. Because a heavy rain is heard. You say the pastor's crazy. Hay un sol allá afuera que raja tabla. There's a really hot sun outside. Su nombre. Lluvia grande se oye. A heavy rain is heard. Yo oigo, hermano. I hear. Mira, hay veces que yo estoy, si quiere me dice loco, que me hace un piropo para mí. If you want you to call me crazy, that just makes me. Yo a veces estoy orando. Sometimes I'm praying. Y yo veo multitudes de gente. I see multitudes of people. Diciendo como decimos aquí. Saying like how we say. Y a su nombre. Glory to his name. Y a su nombre. Glory to his name. Y a su nombre. Glory to his name. Yo estoy solo. And I'm by myself. Yo no estoy viendo una película. I'm not watching a movie. Yo no me estoy imaginando cosas. I'm not imagining things. Yo estoy viendo. I'm seeing. Como el Espíritu de Dios que mora en mí. With the Spirit of God which lives in me. Yo no estoy creyendo en la reforma de Obama. I'm not believing in the reform of Obama. Yo no estoy siguiendo la noticia. I'm not following the news. De que se están reuniendo los cónsules y toda esta gente ahí en el Capitolio. That the councils and everybody are coming together. Yo capital. Estoy creyendo. I'm believing. Que hay un Dios que me dijo. That's a God that told me. Jehová es tu pastor. Jehovah's y nada te faltará. Jehovah is your pastor. You should not need anything. Siento a Dios. Siento a mi Cristo, aleluya. Yo puedo oír que la lluvia que viene. I can hear the rain that's coming. Y la lluvia es a todo largo del mundo. And the rain is all around the world. Es un avivamiento sobrenatural. It's a revival that's supernatural. Yo puedo. I
can. Yo puedo ver. I can see. Yo puedo sentir. I can feel it. Yo puedo sentir. I can feel a it. Un pueblo adorando a Dios. People praising God. Yo quiero hacerle cosquilla a tu fe hoy. I want to tickle your faith today. You have a tickle, you have a tickle. Tiene coquilla. Yo quiero hacerle cosquilla a tu fe hoy. I want to tickle your faith today. Porque hay gente que profesa que son hijos de Jesús. Because some people, they say that they're children of Christ. Pero no creen. They don't believe. Y la Biblia me dice. And the Bible tells me. Todo es posible. Everything is possible. Si puedes creer. If you can believe. Jesús le dijo a Marta, Marta, quita la piedra. Jesus said to Martha, Martha, put away the rock. Yo soy la resurrección. I am the resurrection. No te he dicho que si crees, verás la gloria de Dios. Have I told you that if you believe, you shall see the glory of God? Que estamos aquí porque creemos en un Dios vivo. We're here because we believe in a God who's alive. Y aquí viene la parte importante. Here comes the important part. Acab subió a comer y a beber. Ahab went up to eat and drink. Elías no fue ni a comer ni a beber. Elijah didn't go to drink or to eat. Dice aquí. Says here. Y Elías subió a la cumbre del Carmelo. So Elijah went to the top of Mount Carmel. Elías subió al monte. Elijah went up to the mountain. Elías subió al monte. He went up to the mountain. Mandó al rey a comer y a beber. He sent the king to go eat and drink. Pero él como siervo de Dios subió al monte. But the servant of God went up to the top of the mountain. ¿Cuánto le gusta subir al monte? How many people like to go on top of the mountain? Porque yo te voy a decir lo que se hace ahora cuando uno sube al monte. I'm gonna tell you what people do now when they go on top of the mountain. Porque uno no sube al monte a ver cómo está el aire allá arriba. Because so you don't go up to see how the breeze is. Uno sube al monte a buscar a Dios. You go up to the mountain to search for the Lord. Y postrándose en tierra. And kneeling down in land and dirt. Puso su rostro. Put his face entre su rodilla. In between his knees. He didn't have his nose up, his face up. Jehovah! Send rain. Hay que cambiar la queja. You gotta change the complaint. Por la oración. For a prayer. Si se humillara mi pueblo. If my people would humble themselves. El que está lo tuyo. Tell the person next to you. Sube al Carmelo. Get on. Get over the top of my Carmelo. No me venga que subiste a la loma de no sé qué, no sube al Carmelo. Don't tell me you went on top of the mountain. Sube al Carmelo. Go up to the top of the mountain. A su nombre. Gloria. Y a su nombre. Gloria. El rey siguió la visión de Elías. The king followed the vision of Elijah. ¿Cómo es posible si era el rey? How's that possible if he was the king? ¿Por qué obedeció a Elías que era simplemente un profeta para él? Why did he follow Elijah if he was just a prophet for him? El rey se sometió y siguió la visión. The king submitted himself and followed the vision. Toca al que está al lado de ti y dile siguiendo la visión. Touch the person next to you and say following the vision. No importa quién tú seas. Doesn't matter who you are. No importa cómo tú te llames. Doesn't matter what your name is. Sigue la visión. Follow the vision. ¿Cómo es eso que un profeta le iba a decir al rey? How is it that the prophet is going to tell the king?
lo que tenía que hacer. What you had to do. Mira, vete a comer a ver. Go eat and drink. Y el rey obedeció. And the king, he followed orders. Siguió la visión. He followed the vision. Pero Elías, but Elijah, subió la cumbre. Went on to the top. ¿Sabes lo que es la cumbre, verdad? Ya. That's already the top. Donde no hay más nada. Ya ahí para arriba lo que está en el cielo. There's nothing over it except the heavens. Allá arriba subió. He went all the way to the tip top. A humillarse a su Dios. To humble himself. A decirle a Dios. To say, God. Nos estamos muriendo de la sequía que hay. We're dying because it's really dry. Manda lluvia. Send rain. Yo me imagino. I can imagine. Que cuando Elías le dijo a Dios. That when Elijah told manda God. Manda lluvia. Send rain. Ya empezó a ver las nubes. He already started to see the clouds. La gente que ora dice, ¿qué? Sálalo en el nombre de Jesús. And people, some people that pray, oh, heal him in the name of Jesus. Y en la mente están pensando, no lo va a sanar nada. In their mind they're thinking, ain't nothing gonna happen. La gente te está viendo, dice, clavando la palabra, déjame decirte algo. People are hearing you declaring the word, but let me tell you something. Pero Dios te está viendo la mente y el corazón que tú no crees. But God is seeing your mind and your heart that you don't believe. Puede ponerle no dos manos, 14 manos si tiene. You can put 14 hands if that's what puedes you want. Puedes hablar todo lo que tú quieras. You can talk all you want. Pero si tú no crees. But if you don't believe. Si tú no crees. If you don't believe. Que Dios lo puede sanar. The God can heal him. Va a sanar. God's not going to heal. Aleluya. Te estoy haciéndole cosquilla a la fe tuya. I'm taking your faith. Voy a hacerle coquilla a la fe tuya. Tickling your face today. Se postró en tierra. He knelt down in, on the land. Se humilló. Humble himself. Vive Cristo. ¿Qué cosa es eso, pastor? ¿Humillarse es eso? What is pastor? What is that, pastor? To humble yourself. Es decirle a la carne que no quería jugar softball, tiene que ir a jugar softball. It's to say the flesh, you didn't want to play softball, where you go play softball. Tú no me mandas a mí. You don't tell me what to do. ¿Cuánto sientes el Espíritu de Dios? How many people feel the presence of God? Porque mira, una cosa es decir yo tengo el Espíritu de Dios. One thing is to say I have the Spirit of God. Y otra cosa es sentir el Espíritu de Dios. Another thing is to feel the presence of God. Es una diferencia. There's a difference. Es una diferencia decir yo tengo un Mercedes-Benz. The difference between saying I have a Mercedes-Benz. Y otra cosa es manejar el Mercedes-Benz. One thing is driving the Mercedes-Benz. Una cosa es decir yo sé que Dios sana. I know one thing is saying, I know God heals. Y otra cosa que tú pongas la mano y tú crees que Dios sana. And then you're putting your hand on someone saying, and knowing that God heals. Elías sube al monte Carmelo. Elijah goes on to the top of the Mount Carmel. Declarando una palabra. Declaring a word. Que él creía. That he believed. Y nadie veía la nube. And no one saw that in the cloud. Pero Elías veía la nube. But Elijah saw it. Aquí puede haber mucha gente. There could be a lot of people here. Que hace un tiempo atrás. A while ago. Cuando Dios dijo aquí, nos vamos a España. When I said here, we're going to Spain. Dijeron ese se volvió loco. Said he's crazy. Cuando aquí Dios ha dicho, grande este ministerio, ese se volvió loco. When God has said here that this ministry is going to be big, oh, pero eso crazy. Es incrédulo. But those people that don't believe. Yo no sé qué van a decir hoy, Nancy. I don't know what they're going to say today already. When this ministry started, we were 3 or 4. La familia Hernández. The Hernández family. Mi hermana, mi mamá, mi papá. My sister, my mother, my father. Ayer estamos ahí con Burito, chucuchum, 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 cantando, adorando a Dios. Praising God. Y yo salía eso. A chucuchum, chucuchum, chucuchum. That's how it was. Dijeron, ese no va para ningún lado. He's not going nowhere. Hombres que en vez de apoyarme. Men, instead of supporting me, me empujaron con violencia. Pushed me with violence. Pero hoy, but today, la vida, the life, y Dios, and God, le está dando una lección a esa gente. Is teaching them. Yo te enseño ahora aquí hablando de esto. And I teach you here today talking about this. Que aunque la gente no cree lo que tú crees, even though people don't believe what you believe. You should believe. Keep believing. Yo creo. I believe. Yo creo que mi Cristo vive. I believe that my Christ lives. Yo creo que Dios está conmigo. I believe that God. Yo creo que Dios me va a usar. I believe that God will heal. I believe it.
prophet that was left. Habían matado todos los profetas. They have killed all the prophets. Elías creía. Elijah believed. Aunque estoy solo. Even though by myself. Aunque estoy solo. Even though by myself. Queda más profeta. Todavía. Todavía. I'm still. Dios está conmigo. I'm still with you. The cloud is only as big as the hand of a man. Necesito que la mires de ese tamaño, hermano. We only need that one at that big. Si tú la ves de ese tamaño, if you see it that big, prepárate. Be ready. Y dile que está al lado tuyo. Tell the person next to you. Y no te ponga la capa cuando empieza a llover. And don't put the umbrella with a hat. Dile, dile, no te ponga la capa. Don't put it on. No te ponga la capa. Don't put it on. No te ponga la capa. Don't put it on. You know, I feel that the voice of the Lord talking to me. ¿Sabes lo que yo, que Dios me dice dentro de mí? You know what the Lord is saying inside of me? Me está provocando. You are provoking me. Me está provocando. You are provoking me. Voy a abrir la ventana de los cielos. I'm opening the heaven. Van a ver que yo soy Jehová de los ejércitos. You're going to see that I am the Lord of all hosts. If you want to see the best, you gotta follow the vision. Si tú quieres recibir la bendición, tienes que seguir la visión. If you want to see and have the blessing, you gotta follow the vision. Verso 43 dice, y dijo a su criado. Verse 43, and he said to his servant. Le dio orden primero al más grande, al rey. He gave first the order to the king. Ya le traje el campeón, está allá arriba. He's already on the mountain. Oye, criado. Hey, servant. Sube ahora. Go up to the mountain now. Oye, criado, sube cuando tú quieras. Hey, servant, go up when you want to. Oye, criado, sube después que coma. Go up after you eat. Oye, criado, sube después que vea la televisión. Hey, servant, go up after you watch TV. Oye, criado, sube después que hable con la novia o el novio. Go up after you talk to your boy. Oye, criado, sube después que vaya a Burlington. Go after you go. Oye, criado, sube después que pesque. Hey, servant, go after you go fishing. Así no vamos a ningún lado. We ain't going nowhere like this. Hay que subir al monte. Hey, go up to the mountain. Dice ahora. It says now. Dice ahora. It says now. Dice ahora. It says now. Ahora. Sube ahora. Go up now. Y mira hacia el mar. And look towards the sea. Hay un punto y seguido, hermano.
there's a point and a comma. Y dice, y él subió. It says, then he went up. Escucha bien. Y miró. And looked. Si él había dicho que mira. Y él subió porque tiene que decir y miró. If he told him to go up, then why it says, and he looked? ¿Qué quiere decir eso, verdad? You know what that means, right? Que hay gente que aunque sube. There's people even though they go up. Lo digo, no lo digo. Should I say or not say? There's people that go up and say, ay, qué fresquito está aquí. It feels good up here. Eso no fue cuando subieron. That's not what they paid. Él dijo, sube y mira. He said, go up and look. Mira qué. Look at what? ¿Estamos aquí o no estamos aquí todavía? Are we here or are we not here? Y dijo, and he said, no hay nada. There's nothing. Ay, me deprimí, pastor. I'm depressed, pastor. I went up to the mountain, I didn't see nothing. I got depressed. Ya me cansé de creer. I'm tired of believing. No veo nada. I don't see anything. ¿Y qué? And what? Mira lo que dice atrás. Look at the Bible says. Mira lo que dice atrás. Look what it says. Dice, y no hay nada. Punto y seguido otra vez le dijo. Y él le volvió a decir, vuelve siete veces. Elijah said, go back 7 more times. Primera pregunta, ¿has subido al Carmelo? First question, have you gone up to the Mount Carmel? ¿Cuántas veces? Segunda pregunta, ¿has subido al Carmelo? Second question, how many times have you gone up? ¿Has mirado después de estar en la cumbre del Carmelo? Have you looked out after being on the top? ¿No has visto nada? Have you seen anything? ¿Sigue subiendo? Keep going up. The prophet has already seen the clouds. El criado no ve nada. Servant hasn't seen anything. Pero subió. But he went up. Y miró. And he looked. Siguió la visión del profeta. Followed the vision of the prophet. El profeta dijo, sube. The prophet said, go up. Y él siguió. And he went up. ¿Tú estás siguiendo? ¿Estás siguiendo la visión del profeta? Are you following the vision of the prophet? No, no oyeron, ¿eh? They didn't hear anything. ¿Tú estás siguiendo la visión del profeta? Are you following the vision of the prophet? Ay, papá. O tú estás siguiendo una yuca hervida con un mojito de ajo por encima. Why are you following food? Alguno que dijo por ahí en la mente, no me provoque, pastor, que tengo un hambre que me estoy muriendo. That's what I said in the mind. Don't provoke me, Lord, because you know I'm really hungry. Cacho, una yuquita ahora con un mojito. Cualquiera se vuelve loco. Pero no te vas a hacer Carmelo. Te comes la yuca, dime Carmelo. You can eat the food on top of my Carmelo. We're already going up. Ya comenzamos a subir al Carmelo ahora. We're already starting to go up Mount Carmel now. Dios bueno. La visión de Dios. The vision of God. Es que un día. That one day. Va a decir a su pueblo. He's going to say to his people. Lo digo o no lo digo. Should I say or not say? Un día. One day. Dios le va a decir a su pueblo. God is going to say to his people. Así como le dijo Elías al criado. Just like how Elijah said to his servant, sube ahora! Go up now! No veo nada. I don't see anything. Pero estoy pendiente. But I'm looking. Estoy bajando y subiendo. I'm going up and down. Porque yo quiero ver. Because I want to see. El que viene encima de la nube. Who's coming from the cloud? Venía. Sube. You know what makes me sad in my heart? Que hay gente. That there's people. Que no están mirando para arriba. That aren't looking up. Y la Biblia dice que el libro de Colosenses. And the Bible says in the book of Colosenses. Buscar las cosas de arriba. Search first for the things that are of heaven. Y no las de la tierra. And not the ones that are of the earth. El que te viene a buscar. Whoever comes to get you. No viene de la tierra. Isn't coming from the earth. El que te viene a buscar. Who's coming to get you. Ya anduvo por la tierra. Already was on the earth. Se fue. He left. Envió al Espíritu Santo. Sent the Holy Spirit. Y dijo. He said. Yo voy a volver. I'm coming back. Yo voy a volver. I'm coming back. Y de una nube. In a cloud. Y ahora sí.
¿Estás listo? Are you ready? ¿Estás listo? Are you ready? ¿Estás listo para subir para el Carmelo? Para mí, Carmelo, el Carmelo para mí hoy es el cielo. To me, Mount Carmel is heaven. Esta tierra ya mismo se va a quemar. This earth is gonna burn sooner. Yo no acostumbro a mirar muchas noticias. I don't look at news a lot, really. Nada más que Dios quiere que yo vea. Only the ones that God wants me to see. No la que yo quiera ver por curioso. Not the ones that I want to look because I'm curious. La que Dios quiere que yo sepa. The ones that God wants me to know about. Y en esas pocas que veo. And those few that I watch. Veo un mundo cayéndose a pedazos. I see a world falling into pieces. Ya lo último que tiraron fue esa arma química. Last thing they threw was that chemical weapon. Terremoto. Earthquakes. Huracanes. Hurricanes. Tierra que se cae, que se hunde. Lands are just sinking. Y la gente todavía está adorando la tierra. People are still praising the earth. Adorando lo de la tierra. Praising the things of the earth. Cuando nosotros no pertenecemos a esta tierra. And we're not of this earth. Nosotros pertenecemos a la cumbre del Carmelo. We're from the top of Mount Carmel. Es a la cumbre del Carmelo. To the top. Es a la altura. To the heavens. Es a la altura donde quiere Dios a ti. And the Dios no te quiere a ti en esta miseria. God doesn't want you here. Dios quiere que tú andes como príncipe por la calle de oro caminando. God wants you por la like calle de oro caminando. Por la calle de oro caminando. God wants you to be like a prince walking through the roads of gold. Mirando el mar de cristal. Looking at the sea of that's like crystal. Y una ciudad encendida completamente. And a whole city that's lit up. Sin Florida power. Without no power of Florida power. Porque la santidad de Dios alumbra. Because the holiness of God. Santa ciudad de Jerusalén. Shines up and lights up the whole city. No hace falta la luz eléctrica. We don't need this light. Lo que hace falta es poder llegar allí. What we need is to go in there. Si tú llegas allí. If you get there. Ya no hay más dolor. There's no more pain. Ya no hay más pena. There's no more shame. Ya nadie te va a hacer daño. No one's gonna hurt you. Llegaste a casa de papá. Llegaste a casa de papá. Mi misión es llegar al cielo. Your mission and my mission is to get to heaven. Sube al Carmelo hoy. Go up to Mount Carmel. Sube al Carmelo hoy. Go up today. Sube al Carmelo hoy. Go up today. Después que le dijo sube ahora. After he said go up now. Y él siguió la misión del profeta. And he followed the vision of the prophet. ¿Por qué le dice y mira hacia el mar? Why is it and look towards the sea? Quiero desglosarte esto palabra por palabra. I want to break this up or frase word by word, por frase. Or phrase by phrase. Lo que dijo es mira al horizonte. When he said look at the horizon. Mira lejos. Look far off. No tenga la vista tan corta. Don't have your sight so short. Mira lejos. Look far. Y mucha gente. Many people. Tienen la vista corta. Their sight is really short. Yo no estoy diciendo que a los 30 o a los 40, lo que yo estoy diciendo es. I'm talking about the 30 or the 40. Que Dios es infinito. My trust is that God is infinite. Muchas veces las cosas no están aquí, están allá lejos. Many times things aren't right here, they're far. Lo que pasa es que en un segundo te la trae para acá. The thing is in a second they can come over here. En centésimas de segundo te la ponen los pies. In seconds it can be at your feet. Llegué, ¿qué tú querías? What is this came? No, que estoy enfermo. Oh, I'm sick. Recibe sanidad. Receive healing. Gloria a Dios. ¿Qué tú quieres pedirle a Dios hoy, hermano? Estoy haciendo de cosquillas a tu fe. What do you want from God today? ¿Tú eres capaz de seguir la visión? Are you capable of following the vision? ¿Tú eres capaz de subir al Carmelo hoy? To go up Mount Carmel? A la cumbre. To the tip top. Y no que me diga a mitad del camino, me diga estoy cansado. And not to go halfway and be like I'm tired. Cansado del camino. Tired of the path. Va. Mira, ni Moisés pudo. Not even Moses could. Cuando Moisés los brazos se le callaron, miraron dos y dijeron, dale, para arriba los brazos, que si no levantan los brazos, perdemos. When his hands were falling, he would say, put them up, because if not, we're going to lose. Moses. Así lo quiere Dios. That's how God wants us. Cuando tú levantas las manos así. When you lift up your hands like this. El enemigo dice. The enemy says. Oh. El hombre está de pie.
man is standing. Y si el hombre o la mujer están de pie. If the man or woman is standing. Como que no voy a poder hacer mucho. Then I'm not going to be able to do too much. Pero si estamos así. But if we're like this. Ya el enemigo tiene 50% ganado. Already the enemy has 50%. This is what I'm teaching. Pero con que me duele el callo. Even though my torrents. Aleluya. Señor, mi confianza no está en mi carne. Lord, my confidence isn't in my flesh. Que me duele. That hurts me. Mi confianza está en ti. It's in you. Anima mi espíritu. Fill with joy my spirit. Sáname si es tu voluntad. Heal me if it's of your will. Pero si tú no me sanas. But if you don't heal me. Como quiera yo te voy a adorar. I'm still gonna praise you. Como quiera yo te voy a adorar. Como quiera yo te voy a servir. I'm still gonna serve you. Porque yo te sirvo no por lo que tú me das. Because I don't serve you because of what you can give me. Sino por quien tú eres. But because of who you are. A su nombre. Tú necesitas ojo de águila. You need eyes of an eagle. Tú tienes que estar buscando esa nube. Tú tienes que estar buscando esa nube. Ojo de águila. You gotta be searching for that cloud. I have an eagle. Y él subió. And he went up. Siguió la visión y miró. Followed the vision and he looked. Con sus ojos carnales. With his flesh eyes. With his eyes of the flesh. El Señor. Should I teach you something? Siguió la visión. Followed the vision. Subió. Went up. Y miró hacia el mar. And looked to the mountain. Con los ojos carnales. With his regular eyes. No podía ver la nube. Couldn't see the cloud. No podía ver la nube que estaba viendo el profeta. Couldn't see the cloud of the prophet. El profeta estaba en el espíritu. Aleluya. Was in the spirit. Y él veía lo que venía. And he could see what was coming. No solo la veía, sino la oía, el ruido del agua. He didn't just see it, but he heard the sound of the rain. El criado estaba mirando la carne. But the other one was, the servant was watching from the flesh. Y dijo, no hay nada. He said, there's nothing. Hay un verso que yo te mandé hoy por el cuadrito, por el teléfono. There's a verse I sent you through the phone. Sí, que dice, porque por fe andamos no por vista. And it says, 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Por fe andamos no por vista. We walk by faith, not by sight. A su nombre. Y él le volvió a decir, vuélvete 7 veces. He told him again, go back 7 more times. Y yo tengo un segundo tema para este mensaje. I have a second theme for this message. Y es este que te voy a decir ahora. And this is what I'm going to tell you right now. Y se lo voy a decir que está de ti. And you can say to the person next to you. Aunque todavía no vea la nube, dile. Even though you still don't see the cloud. Sigue subiendo al carmón, a Carmelo. Keep going on over. Aunque todavía no vea la nube. Even if you don't still see the cloud. Sigue subiendo. Keep going. Sigue subiendo. No veo, no veo, no veo nada, pastor, no veo nada. I don't see nothing, pastor. Pero yo voy a seguir subiendo, pastor. But I'm gonna still keep going up. Pastor, que los argentinos no se han unido a la iglesia pentecostés. Pastor, the Argentines haven't gone to the church. Yo voy a seguir subiendo. I'm gonna keep going up. Que los madrileños, los de Madrid no se han todavía metido en el pentecostés. The ones of Madrid, they still aren't part of our church. Yo voy a seguir subiendo. I'm gonna keep going up. Que la gente de la capital de Dominicana no se ha sometido todavía tampoco. People of the capital of the Dominican Republic. Yo voy a seguir subiendo al Carmelo. I'm gonna keep going up my Carmelo. Santo. Gloria. Pregunta. Question. I'm already finishing. ¿Por qué? Why? Si ya estaba el criado en la cumbre. The servant was already on top of the mountain. Tenía que bajar para volver a subir. They have to get down to go back up. Acá no podía decirle Elía. Couldn't Elijah just say, criado, quédate mirando ahí, ya mismo lo vas a ver. Servant, stay up there, you're going to see you soon. Vuélvete y sube 7 veces, ¿por qué? Go back down and go back up 7 times. Ya estoy en la cumbre. If I'm right on the top. Ya estoy en la tapa, ¿por qué tengo que bajar otra vez? Why do I got to go back down again? ¿Qué pasa? What's happening? ¿Qué le pasa a Elías? What's happening to Elijah? ¿Quiere que yo esté caminando sub y baja? ¿Qué pasó? Does he want me to go up and down? 7 veces. 7 times. I'm going to tell you what Dios me dijo con eso. I'm going to tell you what God told me with that. Número uno. Number one. Para que se metiera en la visión. For that he could get in the vision. Porque hay gente que están aquí. There's people that are here. Están en la tapa. They're on top. Y no ven nada.
They don't see anything. Ni creen en la visión. Or believe in the vision. Y hace rato que Dios lo puso en la tapa. It's already a long time that God put it on top. En la cumbre ya. They're already on the top. El mundo se está acabando alrededor de ellos. The world is ending around them. Y ellos no ven nada. And they don't see anything. Tan ciego. So blind. Número dos. Number two. Para que aumentara su fe. So that his faith could be lifted up. Yo imagino que cada vez que el cielo bajaba. Can you imagine every time the servant came down? Este día, Dios, bajándome, y cada vez que subía, y volvía a bajar otra vez. He would go up and down. ¿Qué pasa? Me está haciendo sudar. Pero en ese pensamiento, en ese pensamiento. That thought, Elijah's making me sweat. Yo me imagino que él oraba también. Dios mío, si de verdad hay una nube por ahí, déjame verla. Lord, if there's a cloud, let me see it. Número tres. Number three. Mientras bajaba y subía. While he went up and down, él diría, he would say, he must have said, si el profeta dice, and the prophet says, que va a llover, it's going to rain, es porque va a llover. It's because it's going to rain. Él le servía a Elías. And he said, él había visto los milagros que Dios hacía con Elías. He had seen the miracles that God did with Elijah. Ahora Elías dice que va a llover. Now Elijah says it's going to rain. Yo creo que va a llover, va a llover. I believe it's going to rain. Va a llover porque yo he visto a Elías hacer otras cosas. It's going to rain because I've seen Elijah do other stuff. Ay, papá, qué bueno es Dios. Número cuatro. Number four. Para que en ese tiempo orando this time, y pray, diciendo praying and saying, déjame ver, let me see lo que él está viendo, what he's seeing. Alguna vez cuando aquí se ha dicho una palabra, once or maybe when there's been a word said here, ¿tú has hecho esa oración? Haven't you said that prayer? Señor, déjame subir a la cumbre a ver si yo veo lo que él está viendo. Lord, let me go on to the top of the mountain to see what he's seeing. ¿Lo has hecho? Have you done it? No creo que todo el mundo lo ha hecho. Número 5. Quítame esta ceguera que no me deja ver la nube. Take away this blindness that doesn't let me see the cloud. ¿Le has pedido a Dios alguna vez? Haven't you asked God once? ¿Por qué ellos son así? Why are they like this? ¿Por qué ellos ven y yo no veo? Why do they see and I don't see? ¿Por qué ellos se gozan y yo no me gozo? Why are they full of joy? ¿Le has preguntado a Dios eso? Haven't you asked God that? ¿Qué tengo que hacer? What do I have to do? ¿Yo te digo? I'll tell you. Sube a Carmelo. Go up to the Mount Carmel. Sube al monte. Go up to the mountain. Sube al monte. Go up to the mountain. Busca madera. Look for it. Métele leña al altar tuyo. Get wood and put a fire in your altar. Amen. Aleluya. Hay que ver dónde tú buscas la leña. You have to get the wood. Hey, cuidado donde tú buscas la leña. Be careful where you find the wood. No, toda la leña es igual. Not every wood is the same. La leña que es para quemarla. The wood that is to burn. Para que se haga ceniza. So that can be in ashes. Hasta ella hay que coger. You didn't have to pick it. Si tú coges un palo. If you get a stick. Que es de un árbol. That is of a tree. Que produce alergia. That produces allergies. El humo que él va a echar, the smoke that is going to let go. Te puede intoxicar. Can intoxicate you. Y tú en el altar. And you're in the altar coughing. La mía cosechando humo. Humo. Smoke. Y tú. And you coughing. Tú dirás, ¿pero qué pasa? You say, what's going on? ¿Será el virus que anda por ahí? Is it that virus? Pues la leña que te disparaste. No, it's the smoke that you're taking. ¿Dónde tú buscaste esa leña? Where did you find that wood? Pastor, no era el Carmelo, pero se parecía. Pastor, it wasn't Carmelo, but it looked like it. Se parecía, pero no era. It looked like it, but it wasn't. Pastor, es que tú no sabes. Pastor, you just don't know. Aquello es tan lindo. It was so beautiful. Hay un lujo. It looks nice. Pero la leña no es buena. But the wood isn't good. En el libro de Juan, capítulo 9. Book of John, chapter 9. Verso 25. Verse 25. Usted sabe que allí Dios hizo un milagro. You know that God did a miracle. Iba caminando, se topó con un ciego. He was walking and he found himself with a blind man. Y cogió tierra. And he got dirt. Y cogió. And he spit on it. Hizo lodo. He made it mud. Y se lo puso en los ojos. And he put it on the guy's eyes. Vete allá. He said, go, go.
al estanque. To the y lávate. To the well. Y siguió caminando. And he kept walking. Pues tú sabes que Jesús viene y te toca. So Jesus comes and he touches you. Y sigue caminando. And he keeps walking. No quiere entrar en ñoñería con él. He wants you to get spoiled. Ya te tocó. He already touched you. Ahora camina tú. Now you walk. Ay, tócame. What people have, oh, Jesus. Enderezate, varón y varona de Dios. Stand up. Ya Dios te tocó. God already touched you. Ya Dios te dio. God already gave you. Levántate ahora en el poder de Dios. Mira lo que hizo este hombre. Look what this man did. Cuando esos ojos comenzaron a ver. When those eyes started to be able to see. Entró en el templo. He got to the temple. Adorando a Dios. Praising God. ¿Qué te pasa? What's the matter? Me topé con un hombre que hizo lodo y me puso los ojos. Y yo veo. I found a man who put mud in my eyes and I see. ¿Quién fue? Who was it? Mira, los envidiosos. Los celosos. The ones that are jealous. ¿Quién fue? Who did it? ¿Dónde está ese? Where is he? Porque nosotros tenemos la escritura. Because we have the scriptures. Mira la ropa que traemos. Look at the clothes we got. ¿Dónde está ese? Where is he? Ah, yo no sé. I don't know. Una cosa yo sí sé. One thing I do know. Que yo era ciego. That was blind. Ahora veo. Six. El hecho que bajar. The act of him humbling himself. No, que se quedara abajo. Or him going down. Was it for him to stay down? It's starting to get deep. A veces Dios te dice, baja. Sometimes God tells you to go down. Claro, a veces estoy aquí arriba, ¿verdad? And sometimes I'm up here. Pero a veces estoy abajo. But sometimes I'm down. ¿Por qué Dios no me deja ahí arriba? Why God doesn't God leave me up there? ¿Nunca se ha preguntado eso? Have you ever asked yourself? ¿Por qué no ponemos una camita al pastor para que se quede arriba? Why don't we put a bed up there for the pastor to stay up there? ¿Para qué? ¿Para que se crea que es ninguno? For him to think no. That he's everything? Así como tú subes. Just like how you go up. Ah. You gotta come down. Para que tú añores estar arriba. We can actually desire to be déjame up. Subir otra vez al monte, papá. Let me go up déjame again. Déjame subir al monte otra vez. Let me go up again. ¿Subiste y no viste? Did you go up and I see? ¿Qué profeta este? What ¿qué cosa de Dios? Well, things of God. ¿Que tú subiste aquí donde yo estoy y no viste? Did you go up here where I'm at and you didn't see? ¡Vuélvete siete veces! Seven more times. Ah, no, ¿qué? Este día está loco, yo no voy a hacer más nice. He's crazy, I'm not going to do that no more. ¿Ayuno a las 6 de la mañana? ¿Estás loco? Fasting at 6 in the morning? Mira que está al lado con caricia, con ojos de amor. Look at the person next to you with mira, eyes of love. Dile, ¿qué tiempo hace que no vienes un ayuno a las 6? Tell them, how long is it since you come to fasting at 6? No estás subiendo al Carmelo. Sorry. You're not going up to Mount Carmelo. Un hijo de Dios que no busca a papá. A son of God doesn't look for God. ¿Hijo de quién? Son of who? Los hijos de Dios buscan a Dios. A son of God los hijos God. De Dios buscan a Dios. Son of God look for God. Pero después no se sube. Why don't you get back up? Or you're always on your knees.
Usted se humilla, pero usted después se levanta. You humble yourself, but then you get up. Y te levantas igual. You get up the same. Ay, entonces si so. Santo. Digo, si no te bajaste con un aguaje. If you, unless you went down just to make it. Hay gente que se tira, pero es un aguaje. Some people just go but just for the people to see. No, eso no es para que la gente vea. That's not for the people to see. Usted tiene que tirar para hablar con Dios. You gotta talk with God. Amen. Yo veo gente seria aquí. Así son people that are serious. Yo no sé si es del hambre o que le está cayendo mal la palabra. Suja. Y llega el verso 44. Already in verse 44. A la séptima vez. On the seventh time. Dijo. He said. Yo veo. I see. Ay, Señor. Yo veo una pequeña nube como la palma de la mano de un hombre. I see a small cloud like a man's hand rising from the sea. Que sube al mar. Rising from the sea. Y él le dijo. Elijah said. Ve. Le dio otra misión ahora, ve. He said, y di a Cap, use tu carro y desciende para que la lluvia no te ataje. Go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you. ¿Sabe qué? ¿Sabe qué? Las grandes bendiciones, Kike. You know, the big blessings. Vienen con comienzo de pequeñas cosas. They come from the beginning of small things. Y la gente vive despreciando lo pequeño. And people keep they keep being neglected of the small things. No, un hermanito me regaló $5. Oh, a brother, he gave me $5. $5. Un pomo de leche, ¿qué más? Some milk. What else? Pan. Bread. Y mantequilla. And butter. ¿Quién se muere de hambre con eso? Who's got the hire of hunger? ¿La comiste? You just ate. $5. That's nothing. $5, mira. ¿Tú sabes cómo un pedazo de pan con mantequilla? Some bread with butter. Ya esto. Está revolviendo los estómagos. Y te echa un vaso de leche. And drink a glass of milk. Da tres brincos. You jump three times. Y el pan hace. And the bread, it swells up. ¿Y cómo tú estás? ¿Estás lleno? How are you full? ¿Comiste mi bistec? Did you eat best steak? Comí pan de papá. I eat bread of Jehovah. Porque me lo dio papá. Because the Lord gave it to me. Yo no tenía $5. I didn't have $5. Pero Dios me dio $5. But God gave me $5. Y con $5. And with $5. Me quedé mi estómago. He filled up my stomach. Hermano, hay gente malagradecida. There's some people that are ungrateful. Pero ¿sabes qué? But you know what? Te sigo enseñando. I keep teaching you. Las grandes bendiciones. The big blessings. No vienen de grandes cosas. Don't come from. ¿Quién se dijo eso a ti? Don't come from big things. Who told you that? Las grandes bendiciones. The big blessings. Vienen de pequeñas cosas. Come from small things. Mira esto. Look at this. Ahorita Manuel decía algo que hay gente que viene aquí se ve apretado y se va. Eso no son de aquí. Es que de aquí se siente arriba de un canto. ¿Cómo se siente? They sit. Este lugar. How many people probably were? Que me imagino que eso es lo que se refiere. Neglecting the, this church. Porque el orgullo no los deja. Because their pride doesn't let them. Porque ven esto tan pequeño. Because oh, this is so small. Mejor me voy para un otro building que por ahí no voy a decir el nombre. I'm not gonna say the name, but let's go to another building that's bigger. Mira, hasta mi cara me la puedo ver. Ay, qué lindo soy. Mira, I can even see my face. Señor, el plan de Dios. Mi Dios. My God. Tenía una sola muda de ropa. Only had one clothes. Mi Dios. My God. Tenía un solo par de zapatos. Had one pair of shoes. Pero mi Dios. But my God. Era Dios. Was God. Y es Dios. And is God. La gente buscando comodidad, pero no busca a Cristo. People looking for things that make them comfortable, but they don't look for Christ. Y de la nube vamos a pasar. I'm not even going to see the cloud. Cuando el criado, when the servant, vio una nube, saw the cloud, aunque la vio pequeña, even though he saw it small,
Aunque la vio pequeña. Even though he saw her small. Ya le había visto. He had already seen her. Y el profeta le dice. The prophet tells him. Ve y di a Acab. Go and tell Ahab. Cuando tú ves la nube. When you see the cloud. Aunque sea pequeña. Even though it's small. Ve y dile a Acab. Go tell Ahab. Ve y dile a Acab. Go tell Ahab. Hay un fuego. There's a fire. Hay un avivamiento. There's a revival. Que se está levantando. It's lifting up. Que viene con poder. It's coming with power. Que viene con unción. It's coming with nature. Y que viene con fuego. It's coming with fire. There's 1,000 people. El profeta de la casa. And the prophet of the house. Es de 7 pies. It's 7 feet. Que echa fuego por la boca. And he throws fire in his mouth. Tú lo que tienes que decirle a la gente. What you gotta tell people. Tú lo que tienes que decirle a acá. What you gotta tell Ahab. En este lugar. That this place. Manda. Who commands. The size of the cloud isn't what makes a difference. La cosa que tú veas la nube. The thing is that you see the cloud. Tú veas la nube. That you see the cloud. El profeta no le dijo, ahora baja 7 veces más. The prophet didn't say, now go down 7 hasta que tú no veas la nube que yo estoy viendo. Until you see the cloud that I'm seeing. El profeta no le dijo eso. The prophet didn't say that. Viste la viste pequeña. Did you see it? Corre. Now run. Avisa. Now warn. Que lo que viene. And what's coming? Está rugiendo el león de la tribu Judá. The lion of Judah, he's roaring right now. Santo, santo, santo. Si fuera capaz de meterse en lo que yo estoy viendo ahora. If you can see what I'm seeing right now. Estoy sintiendo. What I'm feeling. Yo puedo ver una convención ahora. I can see a convention right now. Con más de 6,000 personas. With more than 6,000 people. Llegará el momento que no sea ningún templo. Que sea como lo hacía Jesús. It's going to be a point in time that's not going to be a temple. It's going to be like how Jesus did. En las montañas. In the mountains. En los montes. In the mountains. En los llanos. In the jungle. Sin asiento. In the forest without chairs. Sin aire acondicionado. Without AC. Wow. Wait, what? Pero la nube de Jehová estaba sobre ellos. But the cloud was over them. Quiero terminar esto. I want to finish this. Oye, ¿cómo te lo voy a decir? Look how I'm going to say it. Corre. Run. Lleva el mensaje. Take the message. Que ya se ve la nube. You can already see the cloud. Corre. Run. Lleva el mensaje. Take the message. Que ya se ve la nube. El último verso 45 decía. Last verse, verse 45 says. Y aconteció. Meanwhile. Wow. Estando en esto. Meanwhile. ¿Dónde tú estás? Where are you? ¿En qué tú estás? Where are you in? ¡Gloria a Dios! El aguachipupa o el refresco de polvo aquel que hacían ahí en Cuba. ¿Dónde tú estás? Where are you? Dice y aconteció.
bendecido. He said that meanwhile, then, estando en esto, being in this, en esto, in this, en lo que estamos haciendo aquí ahora, en esto, what we're doing right now, en la predica de la palabra, in the preaching of the word, de Dios, the worship of God, estando en esto, lo que pasó, being in this, look what happened. Que los cielos se oscurecieron. It says, los cielos oscurecieron. The sky grew black. ¿Sabe una cosa, hermano? Que a veces los cielos oscurecen para ti y tú crees que es malo. Sometimes you see the clouds get black and you think it's bad. Se te montan unas nubes negras ahí que tú no ves nada para el cielo. They get so black that you can't see nothing. Y tú dices, yo quiero verlo azulito. You say, I want to see the blue sky. Y Dios dice, necio. And God says, fool. Es que te voy a bendecir. I'm gonna bless you. Si no levanto esas nubes. Si no levanto esas nubes, if I don't put up those clouds, no va a llegar la bendición. The blessing isn't gonna make it. Los cielos oscurecieron. Yes. Then the clouds grew black. Pregunto hoy aquí con autoridad de Dios. Ask here with authority of God. ¿Se han oscurecido tus cielos hoy? Have your clouds gone black today? ¿Están oscurecidos? Are they getting darker? Prepárate. Get ready. Prepárate. Get ready. Prepárate. Get ready. Ay Dios mío. Ay Dios mío. Ay Dios mío. Yo siento a mi Padre que está en los cielos. Su nombre es gloria. Con nubes y viento, que lo aclara bien. With clouds and wine robes. ¿Y por qué los vientos, pastor? And why the winds? Porque la nube no va a estar solamente sobre la casa del pastor Marchico. Because the cloud isn't just going to be over the house of Pastor Marchico. ¿Cómo? What? ¿No entendió? La nube solamente no va a estar encima del pastor Marchico. The cloud isn't just going to be over Pastor Marchico. El viento va a soplar. The wind is going to blow. Para casa de los Hernández. For the house of Hernández. Para casa de los García. For the house of García. Para casa de Pacheco. House of Pacheco. Para casa de los López. Y para casa López. De aquel. Y para casa de aquel. Porque Dios quiere bendecir a su pueblo. God wants to bless his people. Tiene que haber viento. There has to be wind. Se asustan. Some people, once they feel the wind, they get scared. Pastor, se oscureció todo. Pastor, everything's dark. No veo nada. I can't see anything. No veo el sol. I can't see a sun. Hay una nube negra. There's some black clouds. Y ahora vamos a remate, pastor. Y ahora. Now what? También viento. Now there's wind. No entiende. They don't understand. No entiende los propósitos de Dios. Don't understand the purpose of God. Cuando esas nubes se plantan, when those clouds, they get there, y los cielos oscurecen, and the heavens get dark, y llegan esos vientos recios, and those winds start blowing in, los vientos cogen a la nube, the wind get the clouds, y la parten por el medio, ¡sua! And cut them in half, y le dice, it says, vacíate ahora en la casa de los Rosados, now, vacíate ahora en la casa de los Pacheco, house of Pacheco, vacíate ahora en la casa de los López, vacíate aquí, vacíate allá, empty yourself here and over there. Hace falta los vientos. We needed the winds. Lo siento a Dios. Yo no sé cuánto están en la visión. I don't know how many people are in the vision. Yo no sé cuánto están viendo la nube, aunque sea chiquitica. Míralo, mira la nube, mira la nube. Even if the cloud is small, I don't know how many people are seeing it. Qué lindo es Dios. How beautiful God is. Qué lindo es Dios. How beautiful God is. Los vientos. The winds son los que mueven la nube. Are what moves the clouds. Cuando sientas los vientos, when you feel the winds, no te preocupes. Don't be so afraid. Es que la nube se está moviendo. It's just that the clouds are just moving. Hacia otro lugar. To another place. Es que cuando yo dije, you know what I said? Vamos a ir a España. Let's go to Spain. Sopló un viento. A wind blew. Y se llevó una nube, un pedazo de nube que había aquí. And took a piece of cloud that was y lo plantó encima de Palma de Mallorca. And put it on top of the Palma de Mallorca. Y ya está en la isla Canaria. It's already in the y ya the está en Ecuador. It's already in Ecuador. Y ahora. And now. Yo declaro. I declare. Y le envío en el nombre de Jesús. And I said in the name of Jesus. Para Argentina. To Argentina. Para Madrid. Para Madrid. Y para República Dominicana también. And for the Dominican Republic. Si el cielo se te puso oscuro, if the heavens got dark, no te preocupes. If the sky is dark, don't be afraid. Sigue la visión. Follow the vision. Porque viene lluvia. Because the rain is coming.
Yendo un poquito más atrás, en el verso 44 dice, para que la lluvia no te ataje. Going back to verse 44, it says, for that the rain doesn't stop you. Pastor, si la lluvia no era la bendición, me estabas enseñando. Then you tell me the rain is blessing? ¿Por qué Acab tenía que correr entonces? Why did they have had to run? Y no te seguí leyendo. And if you keep reading. El rey se fue en su carroza. The king, he left in his chariot. Guiado por caballo. They were guided by horses. Pero Elías corriendo le pasó por el lado de la carroza. But Elijah running, he passed the chariot. ¿Cómo es posible que un hombre corriendo le pasa a los caballos? How is it possible that a man running? ¿Qué es lo que tenía Elías? What did Elijah have? ¿Qué tú tienes que yo tengo? What do you have that I have? El poder de Dios. Power of God. Poder de Dios. Power of God. Lo que quiere decir. What it's trying to say is. Que cuando la bendición llega. When the blessing comes. Debes estar en el lugar correcto. You should be in the right place. No entendió nada. No entendí nada. Hay gente que el hambre no lo deja entender hoy. Some people are so hungry they can't even understand. Yo reprendo los estómagos. I rebuke the stomachs right now. Él le dijo a Acab, corre. He said to Ahab, run. Pero él corrió más que Acab. But he ran more than Ahab. Que iba en caballo. Who was in a chariot? Él le dijo a Pacheco, corre. I say Pacheco, run. Y yo me quedo aquí, ¿qué pasó? I stay here, why? No, que Pacheco, ya yo le dije corre, si no corre allá él, yo le voy a pasar a Pacheco. I told Pacheco to run, if he doesn't run, that's his problem. Y esto no es competencia. This ain't about competition. Es que si tú no corres, yo no me voy a quedar parado, yo voy a correr. It's just, if you don't run, I'm not going to stay here, I'm going to run too. Yo oí una voz del cielo que me dijo, corre. I heard a voice that told me, run. I want to run. Yo voy a correr. I'm going to run. Yo voy a correr. Mi alma alaba a Cristo. Mi alma alaba a Cristo. Mi alma alaba a Cristo. Hubo una gran lluvia. Hubo una gran lluvia. There was a heavy rain. Esto es lo que ocurre. It's what happens. Cuando seguimos la visión. When we follow the vision. Usted quiere ver a una gente en problemas tremendos. You want to see someone full of problems? Es que vayan en contra de la visión. Against the vision. Los hemos tenido aquí. We've had them here. Y por misericordia los abrazamos, le damos un beso y hasta un paseo, un beso de cachete también. And because of mercy, y una palmadita en la espalda. And we tap their back. Porque lo más terrible es ir en contra de la visión. Because the most horrible thing is go against the vision. Te va a coger un rayo y te va a partir por el medio. Lightning bolts will come down and cut you in half. Porque la visión es de Dios, no es de los hombres. Because the vision is of God, not of man. Si va en contra de la visión, va en contra de Dios. ¿Quién va a ir en contra de Dios? If you're going against the vision, then going against God. Who can go against God? ¿Dónde está el guapo ese? ¿Dónde está el guapo ese? Where's the tough one? Hoy Dios dice. Today God says. Voy con este verso. I'm gonna finish with this verse. Uno de mis preferidos, hermano. One of my favorite ones. Habacuc 2:3 dice. Habacuc 2:3. Déjalo en inglés primero, que es más romántico. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end that will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and will not delay. Aunque la visión tardara aún por un tiempo. Pero me gusta lo que dice después, más se apresura hacia el fin. Ahí dice lo que tal, Dios no se apresura. ¿Qué pasó aquí? Y no mentirá, aunque tardare. Espéralo, porque sin duda, ay, para aquellos que tienen duda, porque sin duda vendrá, no tardará. Palabra de Dios. Word of God. Eso es palabra de Dios. That's word of God. Aunque tú no veas la nube, even though you don't see the cloud, sigue subiendo al Carmelo. Keep going up the Mount Carmel. Amen. Porque ya estás a punto de ver la nube. Because you're ready to, you're almost being able to see it. Sigue la visión. Keep on the vision. Y el que sigue la visión, whoever follows the vision, va a tener bendición. It's gonna have blessing. El que sigue la visión, whoever follows the vision, tendrá bendición. It's gonna have blessing. Ponte de pie conmigo. Stand up with us. Santo. Aleluya. Yo quiero adorarte. Yo quiero adorarte. Yo quiero subir. Yo quiero llegar. Yo quiero subir a la cumbre del Carmelo.
quiero llegar, yo quiero llegar a la cumbre del Carmelo. Yo quiero ver la nube, yo quiero ver la nube. Cuántas veces, pero llega el Carmelo, no importa cuántas veces, sigue subiendo, ya mismo viene la bendición de Dios para tu vida, sigue subiendo, sigue llegando, sigue subiendo. Sigue subiendo a la cumbre del Carmelo. Yo voy a llegar, yo voy a subir, yo voy a llegar, yo voy a subir, yo voy a llegar. Yo necesito subir. Ayúdame, Señor. Ayúdame, Señor. Yo quiero subir a la cumbre del Carmelo. Yo quiero llegar, yo quiero llegar, yo quiero llegar, yo quiero llegar, yo quiero llegar a la cumbre del Carmelo. Yo quiero divisar, aunque la nube sea pequeña, yo quiero divisar, aunque la nube sea pequeña, yo sé que si en lo poco te soy fiel, mucho me pondrás. Entra en el gozo de tu Señor. Aquí te está esperando Jehová. Yo quiero llegar, yo quiero llegar. Yo no sé, mi hermano, si usted se siente sin fuerza para llegar a la cumbre del Carmelo, hermano, yo no voy a orar por nadie aquí hoy, pero mira, por fe, pasa al frente, pasa al frente, pasa al frente, que Dios es, hazte la idea que aquí hay gente al frente, la cumbre del Carmelo, camina al frente. Oh, yo quiero llegar, yo quiero llegar, yo quiero llegar, yo quiero llegar, yo quiero subir, yo quiero subir, yo quiero subir, yo quiero subir, yo quiero subir. Oh, yo quiero subir, yo quiero llegar, yo quiero llegar, yo quiero alcanzar, yo quiero alcanzar, yo poder ver la nube que Elías está mirando, yo quiero mirar, yo quiero mirar, yo quiero mirar, yo quiero recibir, yo quiero recibir esa bendición que se oye que viene caminando. Yo quiero ser parte, yo quiero ser parte de esa bendición, yo quiero ser parte de esa bendición. No me dejes fuera, Dios, no me dejes fuera, Dios. Yo quiero estar adentro, yo quiero estar adentro, yo quiero llegar, yo quiero llegar. Ay, Dios mío, ahí está, ahí está, ahí está. Recibe, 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 recibe. Ahí está Dios, ahí está Dios, ahí está Dios, ahí está Dios, ahí está Dios. Yo voy a llegar, yo voy a llegar, yo voy a llegar. Nadie lo va a detener. Y Dios me está diciendo que suba el Carmelo. Y por fe, yo recibo esa palabra. Y si estaba a mitad de camino, voy a llegar a la cumbre hoy. Yo quiero ver, yo quiero ver, yo quiero ver, yo quiero ver allá, allá lejos a los mares. Yo quiero ver la nube que se levanta. Esa nube es mi bendición. Esa nube es mi bendición. Yo la recibo, yo la recibo, yo la recibo. Recíbela hoy, recíbela hoy, recíbela hoy, recíbela hoy, recíbela hoy. ¡Ay, Dios mío! Lluvia fuerte, lluvia fuerte, lluvia.
esto a Dios. Gloria a Dios. Padre, en el nombre de Jesús. Te doy gracias, te doy gloria en esta tarde. Gracias por todo lo que se movieron aquí al frente, Dios mío. Porque entiende que quieren subir a la cumbre del Carmelo. Te pido bendición para toda esta congregación, Dios mío. Gloria. Tú conoces sus vidas. Tú conoces su fe. Tú conoces sus debilidades. Para en esta tarde, yo te presento cada vida, Dios mío, aleluya. Aumentale la fe. Aumentale la fe. Aumentale la fe. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. Hay unos tesoros que se abren. Hay puertas, puertas grandes que se abren. Hay bendición para todos aquellos que están creyendo ahora. Los que están creyendo ahora. Los que están creyendo ahora. Yo quiero llegar. Yo quiero llegar. Yo quiero llegar. Manos, aleluya.
Aleluya. Gloria a Dios, Padre. Gracias, Señor, te damos en esta hora, Padre. Aquí está tu pueblo, Padre, agradecido